สอบ1 2 3 4ทดสอบไปลุยกันต่อเลยครับSo many landbreakers. They even built a camp. They're sitting on the only way to the Valley Ford. I think they're here to block reinforcements. Please don't kill me! Just give me a... Our rising clan does not need gutless cowards! The boss wants warriors! Disciplined warriors! Disobey, and you die! Like this one! Enemies! There! Kill them! Show them the power of the clan! They're blocking our only way. Take them down, Chen. Do this together, man! Useless trash! Want to learn how to really kill! Ready to strike, Victorine! Storm of... Once known, be dead. Terminate! No second chance. More LBs? Careful, Furlica. These mobs are something else.
A brave one. Impressive. You must be the legendary administrator. Catello Wolfgard Lupino, formally reporting for duty, administrator. คุณคือผู้เชี่ยวชาญแลนด์เบเกอร์งั้นเหรอ That's how Supervisor Perlica usually introduces me. 2 words that go straight to the point. Wolfgard is an Endfield Specialist Tech Division operator. He's an expert in covert combat, solo operations, and landbreaker issues. You can trust his skills. Listen, Wolfgard. Pointing your gun at a fellow Endfielder is never acceptable. Have I made myself clear? Apologies, Supervisor Perlica. It was an emergency, and I failed to notice the administrator. It won't happen again. I will hold you to that. Valley 4 is in a state of emergency, and the crisis team requires your assistance. I'm on it. The Bone Crushers have sabotaged the devices for controlling the bridge and severed the power cables. These raiders only focused on raiding and looting in the past. Such actions are too well thought out. This isn't their style. This control panel's busted. Those LBs might have stripped its parts off. The power issue is something we can handle. The automation core will give us an easy fix. Originium will carve a path. Get a new assignment. The switch isn't working. It's out of juice. รู้สึกเหมือนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ตอนอยู่ที่ฐานขับเลยนะ We must reconnect it to an electrical grid, like the one provided by the PAC. Hi folks, the cable is too short, Edmund. We must deploy more relay towers to relay the electricity to the bridge. If it were up to me, I'd tell the engineering division to make longer cables. Hear that sound? Everyone, be cautious. That enemy looks very dangerous. ปรับกุลกตา We get any buggers?
Engaging. Stay safe, team. Target locked. Fire. Here's our down. Take him out. Take this. One. We made another step forward, Endfielders. Is this Orling? Oh, how pretty. We now have a road to reach the Valley Pass. Before we go, any intel on the Valley Pass? Fiona, please update us on the latest situation. Give me a moment. I'm sending you the algorithmic model. Our current objective is the Valley Fort, an old forward base in Valley 4. Valley Fort has a bridge that leads straight to the power plateau. It is the main road connecting the hub to the plateau. Data logs indicate the presence of several settlements near the fort, but I can't verify if they're still around. The haze is obscuring our near-orbital visual analysis. You'll have to survey the site on your own. I've rescued a number of civilians nearby. From what they told me, key leaders of the Bone Crushers might be active in this area. There are also tracks even I do not recognize, such as strange-looking flames illuminating the skies at night. They are using some power I am not familiar with. Whatever they're up to, it's big. We better hurry. Guard, got a question for you, but it might sound inappropriate. If it's inappropriate, keep it to yourself. Yo, come on! I just heard we have a Landbreaker specialist, and that he's from a Landbreaker clan. Are you? My clan is called the Pack. Unlike the Bone Crushers, we are disciplined. We know when to dispense violence. Oh, so that means Bone Crushers are bandit raiders, while the Pack are the heroic Wildland Rangers?
minerals may come in handy. What? Take this! Didn't expect this, right? My special swordsmancy for rock stuff. High-quality minerals. I can probably use them for building temporary shelters. Didn't expect this, right? Yes, my special swordsmancy for rock stuff. Sequence! Entering core AIC area. Do you smell something burning? Smells like a bone crusher trick. This haze seems really dark and depressing. And what's that large thing way over there? A dense tech. เดนสแต็กคืออะไรงั้นเหรอคุณรู้จักมันด้วยงั้นเหรอ
Then stacks are structures that mark Bone Crusher territories. The other Landbreaker clans also know them well. Bone Crusher chiefs also use these territorial furnaces as symbols of their power. They would burn everything they can't pillage and leave their brutal mark upon the land. Den stacks can consume almost everything. Bone Crushers would use the haze to herald their invasion. Their rampage through the frontiers always leaves a trail of smoking ruins. This haze better not be poisonous. It's not, right? It's aerosolized blight materials released by the Den stack. It messes with Originium devices. The Bone Crushers use it to hide their advances. It's part smokescreen, part weapon. But haze this dense and concentrated. It can definitely pose serious risks to the human body. Either energy is already uncontrollable. Looks like the Bone Crushers are getting more aggressive with their tactics. เฮ้ยเสื่อมสลายกันเหรอพลังงานอีเทอร์กันเหรอ The blight is a form of hazard caused by the ether. Their relationship is like lava to a volcano. What Wolfguard said is true. Blight is extremely destructive. It is also very hazardous to both people and Originium equipment. So, what's the plan? Push through or find another way around? We still don't know what's going on inside. I'll say we look for other options. ไฟเอกสารยันแตกมาแล้ว Only by walking. This seems like the only trail. Let's take it. The haze is spreading, and we've had no updates from the UWST. I'm concerned the Landbreakers are planning something. Careful. We should avoid this haze for now. Hey, Fiona mentioned there may be people living in this area, but... I haven't seen anyone. It certainly is suspicious.ลืมชื่อมาริลีน I hear something. Find him, quick, before he gets real mad! Where the hell is that barrel? Where are those cursed fools? ดูเหมือนว่าแลนด์เบรกเกอร์กำลังตามหาคนในพื้นที่อยู่นะ They won't have the พวก chance เขาไม่มี to. โอกาสรอดหรอกมันมีพูดที่ว่าโทษ Cleave now and flash! Take this! In front of me!
The enemy probably has more than one search party. I got a bad feeling about this. เราจะไปไหนกันต่อดีล่ะ Over there. ตอนนั้น Not an LB? Quick, after him! Jeez, how's he running so fast? The weak survive best by fearing and fleeing. It's round. Who's that? I'll crush you! This stink. I smell the pack. You know us? The pack says hello. Barking pets of the civilized. You are no land breaker. Then feel the fangs of the wolf. Your end awaits. Neferith. She'll crush you all. Neferith. I knew it. เนฟาริสคือใครงั้นเหรอ A demented lunatic. Neferith is notorious for her willingness to commit all sorts of madness. She has broken every single code of every Landbreaker clan. So, she is the one behind everything? The Bone Crushers were a mess constantly at war with themselves. But she managed to unite them all. This alone proves her power. The sudden appearance of Neferith is a mystery. But it is obvious that she has her own special skills and intellect. ผู้คนในพื้นที่อาจจะ Careful, landmen. There may be Landbreaker traps around here. Better safe than sorry. I say we use incendiary weapons to burn this area clean. Wait! Please! Please don't!
I'm right here. I was just walking by. I don't know anything, and I certainly didn't hear anything. So you've got the guts to stroll past the pipe faces, but when it's us, you run and hide? งั้นท่อแป๊บ Cause this one looks like one of them. You got good eyes, boy. There's no need to be afraid. He's not like the others. You'll be safe around him. Do you live in this area? Have you heard anything about Endfield Industries? Industries? Factory people? You're from the UW. But you don't look like no Wooster to me. Relax. We are a trusted partner of the UWST. That means you're the good guys. Oh, thank Talos. My name's Karja. Please, I'm begging you. You have to save my baby sis. Calm down, Mr. Karja. How's your sister? And what happened here? Those evil breakers nabbed most of our people. The rest of us had no choice but to hide. My baby sis is real sick. But we ran out of the UW medication. There was a factory across the bridge. So I snuck out, tried to find my way over. That path is too dangerous. You'll never make it across with your life. I know, but Ginny, she can't wait no longer. I can't see her. Can't see her. ได้เอาหรอกเรากินขนมพอดีขอเคี้ยวก่อนนะ เราต้องช่วยเขานะ พวกเขาอาจจะรู้เรื่องสถานการณ์ในพื้นที่มากกว่า Yeah, the Endman's right. We gotta help these people. Well then, Mr. Karja, please lead the way. Let's see if we can help your sister and your people. You'll help me? Really? That's awesome. Follow me. Our shelter's over there. I'm taking the rear. Gotta make sure we are not followed. Oh, กองเอา150ออฟโตเบอร์7ยอดเยี่ยม It's round and it's shiny. Trails here can be difficult to track. Yeah, the path to the cave is very well hidden. The Breaker scum haven't found out about our place yet. They weren't here when I first came out. I don't know when and how they got so close. This is the place. Karja? Why did you run off again? Your sister is sick and we got breakers crawling all over the place. Your place is here by her side, damn it. Soth. I mean, Mr. Soth. Who are these people behind you? You grew some nerves, Karja. You're not bringing every outsider you meet back to our place. No, Mr. Soth. These are the good guys. They're here to help us. They even destroyed a band of Breaker scum, I swear. They fought the breakers? And you brought them here? Oh, boy, you're gonna leave the breakers to us and they'll take revenge on us. Karja?
Is that you? Ginny! Ginny, I'm back! And I brought some extra hands. Mr. Soth, we're from Endfield Industries. Karja told us you might need some help. Endfield, you say? Huh. I'm in charge of this place, and I know you. Some of those UWST people mentioned your company. What is your purpose here? Easy there, old man. We're really the good guys. Karja, that girl's your baby sis, right? Tell us about her illness. We didn't know when the erypathy got to her. And we're out of meds. I don't know what to do. How are you feeling? Can you tell me where it hurts? Hi, miss. Ginny, she told me that the rocks on her body hurt and her belly's hurting too. The pain gets even worse when she tries to eat. Last night, Ginny's temperature went feverish and sparks were going off next to her. It got me real scared. Her condition sounds really serious. Surface crystal formations, visceral compression, and uncontrolled sparkling of the arts. These are typical symptoms of erypathy, but we still have time. How long has she been without medication? Nearly 2 weeks. We usually get our meds from the Woosters, but the Raiders' scum started attacking our place. Those of us who survived escaped to this shelter. Unfortunately, we ran out of meds. Ginny's health turned for the worse. Saving lives is our priority. I have a few doses of erypathy suppressants. They should alleviate Ginny's symptoms. ทำดีมากปริก้าอ้าวยังไม่ได้รักษาเหรอไม่ได้คุยไปคุยนะอีกครั้งก่อนผู้ใหญ่แผ่นแป้งผสมคูณ2 ชิ้นซุป1 ชามเด็กแผ่นแป้งผสม1 ชิ้นซุป1 ชามผู้ใหญ่ขนมปัง1 ชิ้นขนมปังแข็งซุป1 ชิ้นลูกชิ้นเนื้อ2 ชิ้นน้ำตาล1 ก้อนมาตรฐานในการแบ่งเสบียงผู้ใหญ่ขนมปัง2 ชิ้นเนื้อแห้ง1 ชิ้นน้ำตาล1 ก้อนเด็กขนมปัง1 ชิ้นเนื้อแห้ง1 ชิ้นด้วยอันนี้คือวันและเวลาไม่ใช่วันแล้วกดชั่วคราวในที่หลบภัยน้ำอาหารและสิ่งเป็นอื่นๆจำเป็นต้องแจกจ่ายอย่างยุติธรรมผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บจะได้รับการปันส่วนแยกต่างหากห้ามกักตุนสินค้าเด็ดขาดความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตอย่างเคร่งครัดเราจะบังคับใช้นโยบายที่ไม่ยอมรับการกระทำใดๆที่เกี่ยวข้องกับการลักขโมยการโจรกรรมและการฉ้อโกงโดยเด็ดขาดข้อพิพาทและความขัดแย้งทั้งหมดจะได้รับการไกล่เกลี่ยโดยที่หลบภัยทั้งหมดถ้าต้องใช้ของบูสเตอร์คุยกับโซนลงทะเบียนรักษาที่หลบภัยให้สะอาดการเจ็บป่วยและบาดเจ็บทั้งหมดต้องได้รับการรายงานผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จสิ้นก่อนจึงจะสามารถเริ่มทำงานอื่นๆได้ระวังตัวไว้โปรดอย่าออกไปภายนอกอย่าเปิดเผยสถานที่ของที่หลบภัยกรุณารายงานกิจกรรมที่ผิดปกติทั้งหมดอ๋อนี่ไงหินออริพาทีหินออริจิเนียมโอ้เอาหินไม่ยุบฮะได้เลย Thank you so much. I was worried sick about my sis. You Enfielders have been a blessing to us. We both owe you our lives. It's all right, Karja. There is no permanent cure for erypathy, but regular use of the suppressants will keep most symptoms under control.
How is it, Ginny? Feeling better? My pain isn't as bad anymore. Thank you, miss. You should also thank your brother, Ginny. Karja risked his life to look for help outside. Your body still needs rest. You should go get some sleep. Okay. I actually do feel quite sleepy. คนบ้าอะไรรับท่ายืนออริจิเนียมติดเชื้อคนแบบนี้อย่างนั้นเหรอ Unfortunately, yes. When mining and using originium, eripathy is one of the hazards we must face. Active originium can infect and harm an improperly protected victim, usually through the bloodstream and the circulatory system. We haven't found a way to completely cure eripathy. However, at least we now have highly effective suppressants at affordable costs. อ่าฮะ My history teacher told me that eripathy positives were once ostracized in numerous places on Terra. Many social issues were also caused by eripathy. Indeed. Although originium infection no longer leads to stigmatization or social problems today, eripathy remains a common disease in Talos 2. แต่เรากำลังเพาะปลูกออริจิเนียมกันนะ Don't Wow, stress okay. over it, Endman. Even if you can't remember the past, know that both you and Originium have always been fighting for our survival on Talos 2. You can trust me on that. ได้เลยจ้ะที่รักพูดคุยกับโซน Apologies. I didn't mean to be so harsh towards you Enfielders. Thank you for saving Ginny's life. I'll do whatever I can to help you out. พวกเบเกอร์เหล่านั้นทำอะไรกับคุณกันเหรอ คุณมาถึงที่นี่ได้อย่างไรคุณไม่สามารถอยู่ในถ้ำตลอดไปได้ พวกเบเกอร์เหล่านั้นทำอะไรกับคุณกันเหรอ That anchor fell not too far from us. Those breaker scum started showing up all over the Valley Fort. Them Woosters didn't even have time to sound their alarms. They must have planned this attack ahead of time. They've taken over the entire Valley Fort. I can't even imagine what happened to the crewmates inside that place. คุณมาถึงที่นี่ได้อย่างไรคุณมาถึงที่นี่ได้อย่างไร The Woosters built an auto meatpacking plant nearby. I used to work there. Some time ago, the plant was suddenly destroyed by a blight disaster. I left, spent a long while on the road, and well, finally reached the nearest Wooster territory. We got people from other places as well. There's forget it. Every one of us is the same now. คุณไม่สามารถอยู่ในถ้ำนี้ได้ตลอดไปหรอกนะ The state of hygiene and sanitation here won't help the sick get better. You'll also have trouble getting more food and water. I know, but we don't have any other options. Everyone's exhausted. There's no way we can deal with that mob of breakers out there. Can you stay and protect us? I know it's too much to ask, but... We're on an important mission. We can't stop here. But we can't just leave these people behind. ฉันรู้สึกว่าคุณมีไอเดียอะไรบางอย่าง อะไรเหรอเพอริก้า Endman, I have a plan, but we don't have enough information about this attack. Deploying more protocol facilities without this knowledge can increase the risk of our mission, or even jeopardize the entire operation. ในอดีตฉันทำอะไรไปบ้างเหรอแนวทางปกติของ Enfield คืออะไรกันแน่ We would shoulder the risk. ฟังดูเป็นแนวที่ฉันชอบมากเลยล่ะ I understand. Now, Mr. Soth, is there an empty plot of land nearby that can accommodate everyone? Heading up through this cave tunnel will take us to a Wooster container park. In fact, we actually wanted to pitch our camp there. But it's now completely infested by the breakers. Those
blighted scum ain't human. Don't risk your life for this. There's no need to worry about us. Please lead the way. He lead the way. Time to make your place breaker free. เวลาจัดการพวกท่อแป๊บด้วยเว้ย พวกท่อแป๊บน่ารักกว่าชื่อไม่เอาหน้าเอ็นบินใช่ไหมกลายเป็นแลนด์เบรกเกอร์มาก่อนสินะเฮ้ยลอสซี่ก็เป็นแลนด์เบรกเกอร์ดิโอตายแล้วไอเลิฟลอสซี่แม่งคนอิตาลีแม่งเป็นแลนด์เบรกเกอร์เลยเหรอ มันจะไม่สำคัญหรอกว่ามันจะมาจากแคนไหนถ้ามันคุยได้แล้วก็คุยแต่ถ้าคุยไม่ได้เราก็ต้องสู้มีแค่นั้นแหละThat's them. Be careful. These monstrous scab eaters brought all of their blighted cousins with them. A sizable breaker band, bigger than a typical raiding party. They're building more of the smaller dance tags. Can we risk a direct engagement? If we strike quickly enough, we'll be done before they realize what hit them. All right, let's make that happen. Alright, let's make that happen. จัดการแลนด์เบรกเกอร์ทั้ง7ตัวตัวกินสเก็ตตัวกินสเก็ตความชั่วร้ายพวกนี้พาเพื่อนไบรท์เสื่อมสลายของพวกมันมาด้วยระวังตัวด้วยล่ะจบกันยกแรงยกระเบิดยก Done and dusted. You're incredible. See? I told you, Mr. Saw. Them breakers got nothing on these heroes. Those breakers really messed up this place.
I gotta see if there's anything we can still salvage and use. พวกเราก็จะช่วยด้วยเหมือนกัน Yes. We can use the AIC factory and its technologies to build an outpost for you. The Endfield designed outpost is a support node linked to the protocol network. Since we have a protocol automation core, we can commence field deployment at once. This location seems decent. Let's deploy a sub-PAC here. Team โรงงานแห่งที่ 2 What type of arts is this? I just blinked and it appeared out of nowhere. This thing is huge! Is this the outpost you're talking about? This is a sub-PAC. We can build another AIC factory around it and support the growth of the actual outpost. I've applied for an additional refining unit since we'll need plenty of processed ore to set up our outpost. Incredible, Perlica. Always 3 steps ahead. หัวหน้างานสุดเจ๋งของ Enfield Industry เลยนะ Just doing my job. Alright. This is just our very first step. We've got more to do. I made my recon run. Bone crushers are building more dance stacks to spread their haze. They won't give up their objectives that easily. There's a trail behind the hill over there. The raiders would probably attack again from that direction. Whoa, what if those landbreakers come back? เราจะมอบสิ่งที่พวกเขาต้องการให้การต่อสู้อีกครั้งไง Our ล่ะ next step is to construct some combat facilities. They will give us automatic fire support. In the future, these combat facilities can be used to fortify our entire frontier. Let's start with the most basic combat facilities. I believe we'll need some Origo crusts to start constructing. We need the Originium ore to make Origo crusts. I don't think we have enough ore. ใช่ What? แร่ไม่พอ That means we won't be getting any combat facilities. Or should I teach them some swordmancy? Don't worry, Chen. Endfield Logistics Technology got that covered. Fellow Enfielders at the hub base have stashed some of our Originium ore stockpile into the depot. Our sub-PAC can remotely access this depot to acquire the ore. Let's go and take a look at the output port of our sub-PAC. โอ้รวย น่าจะยาว
ที่เห็นลีลี3ปะ4We need to find a good, advantageous site for deploying the gun tower. This place looks pretty neat. Nicely done. We're gonna give those landbreakers a world of hurt. That These are gun towers? They could rotate? Can these turrets really stop the LBs? There's movement on the hills. They're coming. Revenge! Take back what is ours! All of it! God. No prisoners! Tello, save us! They're coming again! Keep it together. Sterilize this area! I can't believe this! We actually defeated the LBs! Ha! We won! Those scum-sucking scab eaters will never hurt us again! With the proper tools, even the prey can turn the tables against the predator. performance of our combat facilities has reached our expectations. Endman, we'll eventually turn this place into a proper outpost. Providing a steady supply of resources will grant this place basic subsistence. If we assign an Endfielder to offer on-site support, the AIC factory can operate more effectively and handle more tasks. The outpost and resources. Dear Endfielders, can you let us stay here for a while? We really need a shelter. Given the number of breakers nearby, people will feel a lot safer living as a community. Other straggling refugees of the Valley Pass could also find their way to this outpost. ทำได้สิแน่นอนฉันเชื่อว่านี่เป็นแผนของพฤติกล้ามาตลอดนะ Indeed. This is what we aimed for when we designed the outpost. Although the place isn't exactly the frontiers, our outposts should also serve as a reliable shelter when necessary. Mr. Soth, can I ask you to be our local liaison? We need someone to help us monitor the outpost's conditions. We can use the sub-PAC to offer you support. Just give us a list of what you need on a regular basis. Endfield will take care of the rest. Gotcha. It feels like filling out a catalog order form in the cities. I got this. Why don't we give it a try right now?
Not a problem. I've actually tried every job at this place, and they're way simpler than putting up fortifications. Request successfully received. The types of supplies we can allocate right now are still rather limited, but more would become available as we progress. So by supporting your work, this place can become a proper shelter. Oh, thank you. Thank you so much. Feels like a huge rock being lifted off my chest. But we still have potential threats lurking around. You seem familiar with this area. Know any secret trail to get inside the Landbreaker camp? What? You're going to the Breaker's lair? We're on a mission. I see. There's an underground ventilation shaft. We used it once to escape the raiders. It might get you there. Daniel, run along and remove the barricade in the tunnel. Now we got some serious professionals on our side. Them pipe faces better start praying for their lives. Alrighty, sir. Those blighted scum terrorized us for long enough. Time for us to give them a nasty surprise.นี่มันอะไรน่ะ A protocol space? Did it just appear? มันคืออะไรงั้นเหรอ Not really. We just occasionally come across such phenomena. อ๋อ เมื่อกี้นี้น่าจะแบบ Hi, Enman. I wonder if you can help me out with something. Strange originium reactions have started to appear in various locations in Valley 4. There's one pretty close to your current location. Can you take a look at it? ถ้ารู้สึกคุ้นเคยกับมันมากให้รำดิ่งเข้าไปเพื่อสำรวจแล้วกันนะ Give me the front row this time! I want to be the first out of the door!
related to your awakening, Edmund. I've detected similar reactions across the region. Investigate them if you can. Alright guys, this is the ventilation shaft. I know this place. Ginny and I used to play hide and seek here. When those breakers came, Soth had us block every path and trail. Don't want no raiders to sneak up on us. Breaker Central is up ahead, but I'm afraid we won't be much help beyond this point. ไม่เป็นไรตรงนี้พวกเรารับช่วงต่อเอง Ginny? Is Miss Perlica leaving? I got a small present for you. Ginny! Weren't you supposed to be resting? Good to see you back on your feet, Ginny. Looks like the suppressants are doing their job. But make sure you get plenty of rest to fully recover. Please have this, Miss Perlica. I drew it myself. Hello. Wish you the best. This is such a beautiful drawing.
Thank you so much, Ginny. Take care of Ginny, Karja. Keep a close eye on her condition. I've left you a prescription and more medication. Ask Mr. Soth if there's anything you don't understand. Remember, boy, family is a treasure. Be a good brother to her. Yes, definitely. I'll keep that in mind. Thank you so much. Karja, did you find Uncle Mark? Not yet, Ginny. But we'll try our best to find him. ลุงมาร์คนั่นเหรอ Yeah. Mark was a good Wooster crewmate. He helped us escape to this place and carried Ginny the whole way. That's why she's so worried about him. So where did Mark go? Is he safe? I don't know. Mark helped us settle in, then headed out with the others. He never came back to the cave. Standing around guessing won't get us anywhere. We should try our luck in the Landbreakers' territory. And I hope we don't find Mark there. It's too risky for non-combatants. Let's move out ASAP, team. ขับว่าเท่ๆงั้นเหรอขอบคุณที่ช่วยชีวิตจินนี่และกำจัดเบเกอร์สารเลวพวกนั้นนะระมัดระวังแล้วอย่าหาเรื่องใส่ตัวอีกล่ะ ใช่แล้วผมจะทำตัวดีๆผมจะอยู่กับจินนี่รู้สึกดีขึ้นมากแล้วค่ะพี่สาวเอ็นมินอย่าลืมนอนหลับให้เพียงพอด้วยนะโอเคตกลงหนูจะไปเด็กดีแล้วรีบหายไวๆเข้าห้องน้ำแป๊บ Hope Mark and his crew are all right. But what if the LPs really did get them? Landbreakers don't do hostages or ransom. Okay. I believe they are still alive and well.
We got rocks blocking the path. Those simple explosives there should be able to blast apart the rocks. Punch. Originium will carve a path for us. Prepped and ready to go. Time to come up with optimum tactics for wielding this weapon. This place feels a little creepy. What have the Landbreakers been doing here? Blighted waste. Wolfguard, is this part of the Bone Crusher's culture? The Bone Crushers would use blighted materials when igniting their dance stacks. But clearly, there isn't any dance stack here. The Blight can interfere with all sorts of Originium activities. As of now, we only know of a few ways of utilizing it. The same should apply to the Bone Crushers. In the past, they would simply discard blighted waste that built up in their dance stacks. But this place seems to be stockpiling the material. So the LBs came up with a new way of using it? They're actually doing science? I see marks of scraping on this blighted waste. Someone's been collecting the shavings. No sign of external injuries or struggle. There's residue in the respiratory tract, and glyphs etched onto his hands. Embrace the abyss, gain new life. I believe that's what it means. So, any conclusions? They're trying to absorb the blight. Accidenti. I've never seen anything this crazy. Neferith has turned the Bone Crushers into something very different. Wolfguard, what does the Deep mean to the Bone Crushers? The Ether side. They have always worshipped the Ether. That's why they avoid using Originium. They would only use devices based on witchcraft, such as dance stacks. The Blight arises out of Ether. It is natural for them to worship the birthplace of the Blight. ไว้ลืมเปิดไมค์ Said, since this Landbreaker was trying to absorb the Blight, could it be an attempt to embrace the Ether? The Landbreakers are never short on crazes, but the Ether isn't like Originium. It can't be used directly as a weapon, at least not that I know of. The Bone Crushers never did this before. Maybe we should stop treating them as a warlord faction of bandits. ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยชื่นชอบพวกเขาสักเท่าไหร่นะ พวกเขาอาจกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องเจ้าเล่ห์บางอย่างอยู่ก็ได้ I say we go see for ourselves what they're really up to. Let's go.
No point wasting time in guesswork. I wonder how we'd go about this operation. I better refer to the info we have and come up with a few emergency backup plans. They sealed off this entire place with their haze. Fortunately, we still have the secret tunnel. Those smaller dance techs are used for powering the central furnace. Take them out to extinguish the giant dance tech and the haze, and give us a way to reach the Valley Fort. All right, time to demolish some stack. The land abandoned us. What was that? Neverith. Don't be affected by her arts. Let's keep going. Come forth, bone crushers. You were abandoned here to suffer and starve. They treat you as traitors, evildoers, lunatics, and bandits. They call you land breakers. You are treated as disorganized rabble. Yet your name carries great force. This name harkens back to your past. It is the burning brand of your resistance, of your fight against tyranny. It's like unleashed! All variables within victory. Good work, everyone. A definitive outcome achieved through strong teamwork. Is this Oraline? Oh, how pretty. We should stash it properly.รอยบันทึกของความวิปลาสขอให้บอสประทานพรอนาคตของเราช่างรุ่งโรจน์เสียที่กะไรพวกไม่ศรัทธากับเศษสวะอ่อนแอมันตายหมดแล้วพวกมันไม่สมควรได้รับพรอย่าเป็นพวกไม่ศรัทธาบันทึกแห่งความสุขอันแรงกล้าพวกมันอ่อนแอเฮดไฟจะเผาคอมันให้เกรียมประตูยักษ์ของมันก็หยุดเราไม่ได้บอสเราฉลาดสุดๆข้อมูลหลายอย่างที่พบในทารลอสอาจมีส่วนเชื่อมโยงกันพวกมันเข้าสู่ความบ้าคลั่งเพราะความกระหายในอำนาจทำไมพวกมันถึงศรัทธาในผู้นำอย่างไม่ลืมหูลืมตาแบบนี้กันนะประกาศล่าสุดการประชุมผู้แทนแรงงานครั้งที่ 58 ของ UWST กำลังจะเริ่มขึ้น
ตัวแทนจากหุบเขาที่ 4กำลังจะเดินทางไปยังมัดโกโรดอฟเมืองแม่แห่งนครทั้งหลายลูกเรือทั้งหลายฉันเข้าใจความตื่นเต้นและความยินดีของพวกคุณอย่างไรก็ตามอย่าได้พยายามยัดเยียดเสบียงให้กับตัวแทนเด็ดขาดเพราะจะกระทบกับกำหนดการเดินทางของพวกเขาแผนการเดินทางและอุปกรณ์ของตัวแทนทุกคนได้รับการจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วและโปรดเคารพเวลาพักผ่อนของตัวแทนกรุณาอย่าไปพบตัวแทนเพื่อฝากข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะใดๆขอบคุณนะ I think I spot some goodies over there. บันทึกที่ยัดไว้ในรอยที่บันทึกที่ยัดไว้ในรอยแยกกำแพงขอบคุณทารอสที่ทำให้พวกฉันขอบคุณทารอสที่ทำให้พวกมันมาหาฉันไม่เจอเวทออริจิเนียมของฉันช่วยให้ฉันพรางตัวอยู่ในลวดลายสีสันซับซ้อนเหล่านี้ได้ถึงใครก็ตามที่เจอบันทึกนี้ฉันหวังว่าคุณจะรายงานเรื่องนี้ให้สำนักงานรักษาความปลอดภัยและหาทางแจ้งไปยังผู้เจ้าหน้าที่เอฟิลที่ฐานทัพด้วยผู้นำของแลนด์เบเกอร์นั้นอันตรายแบบสุดๆเธอใช้พลังงานที่แปลกประหลาดฉันไม่เคยเห็นเวทออริจิเนียมในรูปแบบของเธอมาก่อนกลุ่มของพวกมันคงใช้ทางอุโมงค์ใต้ดินรอบเข้ามาและเปิดประตูป้อมจากด้านไหนผู้หญิงคนนั้นเธอจัดการทุกคนด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวไอ้คนบ้าพลังถือเครื่องพ่นไฟกระแทกฉันจนล้มแทบยืนไม่ไหวมันเกือบจะอัดฉันติดกำแพงอยู่แล้วโชคดีที่พวกมันที่เหลือคิดว่าฉันตายไปแล้วไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องฉันแม้จะบาดเจ็บแต่ฉันก็ยังคงต่อสู้กับพวกมันให้ในแบบของฉันเองบันทึกจากร่องแตกในยางรถแผลของฉันกำลังดีขึ้นคิดว่าฉันคงใช้เวทออริจิเนียมได้ตามปกติอีกครั้งและพรางร่องรอยตัวเองได้ถ้าคุณเจอบันทึกนี้แปลว่าคุณรู้จักฉันดีทีเดียวและอันที่จริงคุณย่อมรู้ว่าฉันชอบเล่นสนุกที่ไหนเพื่อติดต่อสำนักงานศึกรักษาความปลอดภัยหรือผู้บังคับบัญชาของฉันทีหรือไปฐานฮับและลองหาทางติดต่อกับเอ็นฟิลด์แลนด์เบเกอร์นั้นอันตรายมากแลนด์เบเกอร์นั้นอันตรายสุดๆฉันคิดว่าผู้นำของพวกมันเชี่ยวชาญเวทเอเธอร์ไซด์แล้วถ้าคุณเป็นแลนด์เบเกอร์ฉันขอให้แกสำลักควันเหม็นๆของแกตายไปซะUWST ถูกซุ่มโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวศัตรูพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญสงคราม IR Can Bone Crusher เอ็ดมินขอบคุณสำหรับข้อมูลที่คุณรวบรวมมาให้นะหลายปีที่แล้วที่เราถูกห้ามไม่ให้ศึกษาเรื่อง Bone Crusher ข้อมูลเก่าๆเกี่ยวกับแคนนี้ก็เชื่อถือได้แค่ครึ่งเดียวและมีส่วนแต่งเติมจากข่าวลือและรายงานของพลลาดตระเวนข้อมูลจริงที่ได้มาจาก Bone Crusher จะช่วยให้เราได้รู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับชุมชนแลนด์เบเกอร์เพื่อคาดเดาพฤติกรรมและสืบหาเป้าหมายและแผนการของพวกมันเราใช้ข้อมูลอันมีค่าพวกนี้เพื่อสันนิษฐานภูมิหลังและวิธีการที่ทำให้แคนโบนครัชเชอร์ขึ้นสู่อำนาจเมื่อฤดูหนาวครั้งที่แล้วทางเหนือของแนวหน้าต้องเผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจที่รุนแรงสุดขั้วและความอดอยากหลายทศวรรษความทุกข์เข็ญยิ่งทวีคูณเพราะเหตุการณ์ไบรท์เดือดสลายทำให้แคนแลนด์เบเกอร์จำนวนมากต้องหันมาต่อสู้แย่งชิงกันเองโบนครัชเชอร์ที่เสื่อมสลายกลับขึ้นมามีอำนาจอย่างที่ไม่มีใครทันรู้ตัวพวกมันกินแคนที่อ่อนแอกว่าและเติบโตขึ้นจนมีกองทัพขนาดใหญ่เปลวไฟแปลกประหลาดที่เรียกว่าเฮลไฟเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งสำคัญที่อยู่เบื้องหลังของการขึ้นสู่อำนาจของโบนครัชเชอร์ดูเหมือนว่าเฮดไฟจะเกี่ยวข้องกับไบรท์เสื่อมสลายนอกเหนือจากคุณสมบัติที่ทำให้เห็นภาพหลอนและพิษต่อระบบประสาทแล้วพอที่สูดดมเข้าไปยังมีพละกำลังเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดในระยะเวลาหนึ่งด้วยโบนคัชเชอร์สามารถสร้างแคลนแลนด์เบเกอร์ที่แข็งแกร่งและยังยั่งยืนกว่าเดิมด้วยวิธีที่อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับเฮดไฟและหัวหน้าของพวกมันเนฟาริสก็ดันเป็นคนที่แนะนำให้แคนรู้จักไฟประเภทนี้ด้วยเนฟาริสปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยทั้งประวัติบ้านเกิดชีวิตบุคลิกหรือแม้ความเชื่อถึงอย่างนั้นเราก็มั่นใจอยู่เรื่องหนึ่งเธอเครียดแค้นทุกฝ่ายที่เธอพบ
คนผู้นี้ปลูกฝังความหลงไหลและความเกลียดชังสุดขีดให้พวกแลนด์เบเกอร์เพื่อปลุกระดมให้บุกเข้าโจมตีแถบอารยธรรมหลังจากได้รับชัยชนะจากการบุกโจมตีความมั่งคั่งจากการบุกปล้นและทาสที่จับมาได้เธอก็ได้รับความจงรักภักดีมากขึ้นจากผู้ติดตามมีกลยุทธ์ง่ายๆ2แผนสำหรับให้กองกำลังภายนอกบุกโจมตีแลนด์เบเกอร์ 1. สังหารผู้นำแลนด์เบเกอร์คนสำคัญและชักจูงให้แคนสลายตัวและ 2. ใช้การทูตการค้าและการติดสินบนเพื่อบรรเทาความเป็นปริปักษ์ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่มีกำลังมากพอที่จะจัดการผู้นำแลนด์เบเกอร์ทั้งหมดและไม่มีทรัพยากรที่จะชักจูงให้พวกมันสงบระยะยาวได้ตราบใดที่สงครามอันโหดร้ายและปัจจัยอื่นๆยังคงส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตจำนวนแลนด์เบเกอร์และจะยังคงเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆและเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงให้เกิดแค้นอื่นที่เหมือนกับโบนครัชเชอร์ขึ้นอีกบางทีแถบอารยธรรมอาจจะเป็นวิธีแก้ปัญหาแลนด์เบเกอร์ของเราในอนาคตก็ได้คุณลูกตาHigh threat hostile. Approach with caution. This huge tower looks really imposing up close. The smoke's choking me. Let's shut it down quickly. This is how the Bone Crushers instill fear, by suffocating their prey. This is the smaller dance stacks supply energy to the large one. Destroy them. It probably can't take 2 hits from my blade. It's made for burning blinded waves. Your blade won't evenly work. You should use explosives. Blast away the connector between the base and the main body. That glowing, sparkly part, right? Let's give it a good blast. Credits of civilization, scram! Smash and break everything you see. This ain't normal. ร่างคำกล่าวต้อนรับตัวแทนจะประชุมกับกันที่ซิมอนและได้ยินว่าลูกเรือจากสถานีผลิตอื่นๆจะมาเยี่ยมหุบเขาที่ 4หลังจากการประชุมเสร็จสิ้นพวกเขาจะมาถึงทางหุบเขาก่อนต้องมีคำกล่าวต้อนรับที่เหมาะสมสำหรับสถานที่นี้เพื่อนลูกเรือที่เคารพทุกคนขอต้อนรับสู่หุบเขาวาเล่ที่ 4หุบเขาที่ 4ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ทางผ่านหุบเขาเป็นจุดแวะพักแรกสำหรับผู้ที่เข้าสู่หุบเขาที่นี่เป็นศูนย์กลางการส่งต่อเสบียงที่สำคัญของหุบเขาที่ 4แม้สถานที่จะเล็กและดูธรรมดาไปบ้างแต่เราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบบริการตนเองตลอดทางเดินไม่ว่าจะเป็นอาหารชุดเครื่องมือซ่อมอาวุธหรืออุปกรณ์เดินทางก็พร้อมให้บริการสำหรับนักเดินทางทุกคนคำกล่าวต้อนรับนี้อาจจะดูยาวไปหน่อยเริ่มลังเลแล้วสิควรเขียนใหม่ดีไหมนะอ้าว Engaging. Stay safe, team. Ready to take your end. Getting buggered. Watch and learn. Hey! The boss talked about these people!
Done. To the next one. The crewmates aren't here. No bodies either. We should keep looking. Your ancestors hailed from the same homeland as theirs. You all descend from the pioneers who are great, yet destitute. But now, while you freeze in the cold and burn your dead for warmth, they sit in their high towers, talking about dreams and the future. The society they rebuilt is just another slaughterhouse. Their butchers sacrifice the herd to prepare feasts for their table. So, do you want to be meat on the chopping block, or a butcher wielding the blade? Neferit is whipping her underlings into a frenzy. Stay alert.บันทึกแห่งความบ้าคลั่งปอนนี่แหละคือความรุ่งโรจน์กำจัดไอ้พวกไม่ศรัทธาให้หมดพลังการล้างแค้นอนาคตและเกียรติยศ Other small dance techs are still working, but we're almost done. She's in UWST outfit. Let's clear out the scum below her. This is...
fragment of a shattered universe. This one traveled massive distances to be here, right before us. You Anfielders? Thank goodness. I thought I was gonna die here. I keep hearing that woman's voice in my head. Why are you locked in here? I'm Shauna. I lead a UWST construction crew. Many of my crew went missing after the attack on Valley 4. When I heard the Landbreakers were hunting people down, I thought I might find some of my crew here. กล้าหาญมาก แต่น่าจะระมัดระวังมากกว่านี้นะสิ่งนั้นอาจสร้างความน่ารำคาญได้มาก Do they have other lookouts beside the ones we just took out? There used to be more Landbreakers here, but then they got some kind of order and half of them went into the fort. I only dared scream for help when I saw you. I see. Any other people held here? We're looking for Mark. He was helping evacuate the refugees with his crewmates. Mark? I saw him following the Landbreakers to the Valley Fort. Damn coward. What? Did he surrender? Surrendered? Your name is Shauna, right? Leave the fort to us. You should head back to the base. It's safe now. Okay. But I'm going to look for other survivors first. Then make my way back to the base. Good luck, you guys. No more delays. Let's head straight into the fort. Cleared. Let's go. The Band Accord is a lie. You are living proof of their falsehoods. I shall give unto you a brand new weapon for butchery. Embrace the Ether. Its powers are already mine to command. The old world of Originium has abandoned you. Now it deserves to be utterly destroyed. Embrace the Ether. But that's impossible. We must stop her. Quickly.
danger up ahead. Let me see how good this one is. Clearing the way for the rescue. Leave it to me. Your end awaits. Commence L7. Annihilate. Breathe with me. Much better. Much better now. Breathe with me. Verify and report personal status, team. Nicely done. We seem to have high-value supplies nearby. Keep an eye out for those. It's round and shiny. Oh, this is the actual size of Oraline.บันทึกการสังเกตภาพฟ้าหุบเขาที่ 4 เวลาบันทึกรอบการบันทึก 1 เหตุการณ์แสงไม่มีเหตุการณ์สัญญาณไม่มีคอยอธิบายกิจกรรมทุกสิ่งดำเนินไปด้วยดีในรอบต่อไปนี้ฉันจะได้รับมอบหมายให้ไปยังแผนกอื่นมีความเป็นไปได้ว่าจะถูกย้ายไปที่สำนักรักษาความปลอดภัยของ UWST แต่ฉันเพิ่งสามารถจัดตั้งกรอบการตรวจสอบระบบท้องฟ้าที่นี่ได้เท่านั้นถึงผู้ที่มารับตำแหน่งแทนฉันขอแนะนำให้ท่านปฏิบัติตามรูปแบบและเทมเพลตของฉันในการจัดทำบันทึกการสังเกตการท้องฟ้าไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นผู้นำสารประจำที่คนลาดตระเวนหรือเพื่อนร่วมทีมความรับผิดชอบหลักของนักสังเกตการทางดาราศาสตร์ในแนวหน้าคือการบันทึกปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์พิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งแองเกอร์ที่บินไปผ่านเหนือหัวท่านสามารถเพิกเฉยต่อการอ่านข้อมูลที่ไม่จำเป็นส่วนใหญ่ได้ภูมิภาคนี้ครอบคลุมจุดตรวจการทั้งหมด 12 จุด OP และท่านจำเป็นต้องเข้าเยี่ยมทุกจุดในทุกวัฏจักรมันเป็นงานที่ต้องใช้แรงกายมากดังนั้นคุณจึงควรสงวนพลังของสมองไว้สำหรับพิจารณาเรื่องที่สำคัญที่สุดคุณมีเสาอากาศไร้2 หน่วยเก็บ1 อันเพื่อสำรองข้อมูลของท่านเราได้มีเลนส์ออปติคอลที่จุดปฏิบัติการทุกแห่งทั้งหมดได้รับการเติมเต็มแล้วแต่ไม่มากมายจนเกินพอกรุณาติดต่อสถานที่ใกล้เคียงของ UWST หรือ Enfield หากเกิดเหตุการณ์ที่ต้องแก้ไขใครบางคนควรจะสามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่าทำให้พวกแองเกอร์รอยในท้องถิ่นไม่พอใจเด็ดขาดทีมทำความอาจจะพลาดแองเกอร์ไป1 หรือ 2 แห่งคาดการณ์ว่าจะมีแองเกอร์รอยปรากฏอยู่และโปรดรักษาระยะห่างแต่ทุกคนกล่าวว่าแองเกอร์ไม่เคยโจมตีที่เดิมซ้ำ2 ครั้งเนื่องจากแองเกอร์ได้โจมตีบริเวณนี้ไปแล้วงานของคุณอาจจะง่ายขึ้นฟอร์มดีกันแบบนี้ต่อไปเลยนะยึดมั่นในเป้าหมายเวลาบันทึกรอบการบันทึกเวลา 2 เหตุการณ์แสงไม่มีเหตุการณ์สัญญาณไม่มีคำอธิบายกิจกรรมทุกสิ่งดำเนินไปด้วยดีฉันเป็นคนลาดตระเวนมืออาชีพฉันได้เริ่มงานในตำแหน่งผู้สังเกตการดวงดาวในหุบเขาที่ 4มาเริ่มกันเลยเวลาบันทึกรอบการบันทึกที่เวลาที่ 45 เหตุการณ์แสงเหตุการณ์สัญญาณคำอธิบายกิจกรรมปกติรอบการบันทึกเวลา 59 ปกติรอบการบันทึกเวลา 60
การลดลงของค่าความสว่างปรากฏของทารอสคำอธิบายกิจกรรมความสว่างปรากฏของดาวฤกษ์ในระบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ความสว่างปรากฏของดาวก๊าซยักษ์ทารอสลดลง 0.27 ในช่วงเย็นซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติและมีนัยสำคัญที่เกินค่าเฉลี่ยของรอบตามปกติบางทีเราควรเรียกสิ่งนี้ว่าเหตุการณ์สุ่มความสว่างสัมพัทธ์ของentity ดวงดาวต่อความถี่ของ Anchor Fall ให้ความรู้สึกเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ฉันได้เฝ้าสังเกตการจำนวน60รอบการสังเกตและไม่มีแองเกอร์ใหม่ปรากฏในภูมิภาคนี้ที่นี่น่าเบื่อสุดๆเลยเวลาบันทึกรอบการบันทึกเวลา61ดูความสัมพันธ์ร่วมไม่จำเป็นต้องบ่งบอกถึงเหตุการณ์สาเหตุเวลาบันทึกรอบการบันทึกเวลา216ทุกอย่างปกติWe must step onto the path of rage and frenzy. No turning back, no compromises, and no end to our pursuit. We will fall, and then we will exist. Remember, you still have a name. Landbreakers. Now, let loose the war of humanity upon itself. Originium will carve a path for us.น่าจะมีอยู่แถวๆนี้แหละThis feels familiar.แค่นิดเดียวก็ออริลินครบแล้วจ้าไฟที่เกาะนั่นออริลินนี่ออริลิน Clearing the way for the rescue. All the robots within must take your ass. Cast off as cast. Push forward. What? Forward. Engage. There.
has ended. Let's take a break while we still can. We made... Oraline? Oh, how pretty. We should stash it properly.ดูแล้วกัน I'm pleased to see you alive. My patience almost ran out. What's it like waking up to pain each time? My savior. Careful, I got this. Take good care of our guests.
Straight to the point. Nicely done. You have the admin to thank. His weakness was exposed. Try to steal Bone Crusher stuff, eh? You want death? Boss want to give you a chance. How many of you are there at the plateau? Say it, and I'll let you live. Want to save lives, or get them killed? Come closer. That's right. Out with it. These meds belong to the UWST! Die, bandit! Stellar performance. You deserve my sincere commendations. Your memories may be gone, but look at you. Still striving so hard to be a leader, a savior, and a tyrant. Do you and I truly differ?คิ้วจังวะเส้นทางถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงที่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกลับไปที่ฐาน
Supervisor Perlica, what happened at the Valley Fort? We just heard something. The chief of the Bone Crushers was at the Valley Fort. She blew up the bridge before she left. We were right behind her, but it was too late. That road is our shortest way to support the power plateau. Air support would be difficult, as our flying vehicles would be affected by the anchors. These people have made their goals quite clear. โชคดีที่วูฟการ์ดกำลังตามล่าพวกเขาในตอนนี้ I hope he can stay safe and keep us updated on the Landbreakers' movements. Director Chin, is there any other way to reach the power plateau? We can reach the power plateau by going through the Originium Science Park, but that is the longer route, and the anchor fall triggered a huge landslide. Cleaning it up will be difficult. Andre, report. What's the situation in the field? It's bad. The road is completely blocked by a significant buildup of rocks and rubble. Our surveyors just sent us the details. Take a look. This was the road we took to reach the hub base. We barely escaped the landslide. We need large vehicles and lots of power to clear all this rubble away. But most machines on base have been destroyed. Man, we're getting hit from all sides. Stay positive, Chen. I say we assemble a landslide clearing team, stat. But first, the crew needs better protective equipment. We'll also require clearing machinery. Perhaps we can repair a UWST construction vehicle for the task. Mr. Andre, I believe the AIC factory can play a role in this endeavor. Very true. It's time to validate the design objectives of our factory. Let's meet up at the core AIC area. Supervisor Perlica, we are currently occupied with the hub base recovery. Organizing the landslide clearing team may take a while. Traces at the scene match the patterns. But how did Neferith... Supervisor Perlica? Oh, apologies. I was a little distracted. Please make haste with the preparations. The true objectives of our opponents must be identified quickly. I understand. These Landbreakers are far beyond ordinary bandits. Director Chin, have we ever detected any individual in Valley 4 who is capable of manipulating the ether directly? What? No, such abilities are not possible. The ether is simply too dangerous. Our attempts to study the ether are severely hampered by its lethality. No human individual can make direct contact with the ether safely. After all, the ether is the side opposing the origins of life, right?สิ่งที่ตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดชีวิตอย่างนั้น Yes, but we are all familiar with the textbook footnote on this quote. The Terrans did not have a full understanding of the secrets held by this planet. That's true. In any case, there are plenty of matters on our hands that we must deal with. Okay, is there anything we can do to help? Yeah. Please help Andre at the core AIC area. We'll be preparing our supplies at that place. Still waiting for something? Over here. So this, and follow up with this. Wanna come snowboarding with me?
Originium will carve up. Prepped and ready to go. Originium will carve a path for us. According to our grand development strategy, this AIC sector is still in its infancy. Usually production lines can't be built overnight, but technological advancements we made in Valley 4 can now speed things up. Well, things can be faster at this place at least. The other sites might not have our more conducive environment. We'll also need plenty of electricity and power to manufacture large machinery and equipment. The landslide clearing crew will be assigned a multi-purpose drill. This big boy will need plenty of originium ore as fuel. We must boost our mineral mining efficiency. To do that, we should first research the right tech upgrades in our AIC factory plan. That little buddy over there is the protocol data logger. It helps with technical verification. It collects ambient data and provides our AIC factory with solutions tailored to local conditions. Relevant data can then be quantified and processed into our AIC index. Give it a shot, Edmund. Greetings, Administrator. Let me introduce myself. I am Technician Pocus from the Enfield Engineering Division. I'm also a technical ops for the AIC. As you can see, I've deployed plenty of protocol data loggers in this area. Once enough data has been gathered, they'll behave like this. It's a special signal to retrieve the data. This particular data logger is ready for interaction and retrieval. Go ahead and try it out. In more complex environments, a single data logger might generate multiple AIC index points at once. Alright, Enman. Let's start with our electric mining rig tech upgrade. New industrial technology is now available.
โอเค เราได้แท่นขุดเจาะมาแล้ว ยอดเยี่ยม มีการ working ไม่ใช่ working มีการ progress มากเชี่ยวชาญยืนยัน
Endman, do we have the required Originium ore and Amethyst ore? รับแร่ธาตุเหล่านี้ไปฉันต้องการจัดการบางสิ่งก่อน Don't worry, we still have time. อ๋อโอเค Endman, do we have the required Originium ore and Amethyst ore? Nicely done! Our energy problem is now history. The landslide clearing team has been assembled. Once the preparations are complete, the team can begin their work. Good job. Is there anything else we're short on? A lot. Gear, tools, overhaul kits. But we should be able to take care of them. Vanikov is responsible for directing the work on the site. You can talk to him to learn more about the situation. Ah, so you really are the administrator. Thank you so much for helping our crewmates out there. Everyone's ready to get some work done, but we got a small problem. There is no need for such formalities here. Given the urgency of our situation, just go ahead and tell us what you need. Mr. Andre insists that we keep ether counters during work. The issue is, these devices have quite a heavy load, and we haven't had time to modify our standard coveralls. I understand Mr. Andre's concerns. Mr. Vanikov, if modifying your standard crew coveralls is a problem, we can produce new protective suits for your crew. What? But I don't think we can just build a garment factory right now. ให้เราจัดการเถอะนั่นคือหน้าที่ของโรงงาน AIC. Endfield has a comprehensive plan for precision manufacturing, centered around our protocol automation core. We can get started on it right away. Amethyst components. They're essential for gear manufacturing.
So, the Endman's fighting style is pretty unique and impressive. I'm really curious how the Endman fought at full power. Perlica, have you seen that before? I did not. But I found records of important battles fought by our Endmen. They gave rise to quite a few stories. In any case, we should expedite the restoration of our Endmen's health and memories. It's done. Edmund, we can now hand them out to the crew. Hey friends, how's it going? We're almost ready, just wrapping things up. มาแล้วหวังว่าจะพอดีนะ Oh, they look wonderful. We can definitely use them. Thank you so much, Enfielders. Brand new gear out of thin air. Incredible. You made all these with your AIC system? I heard so many stories about you Enfielders, but the real deal is just impressive. If things were always this effortless, life would be a breeze. All right, I'm ready for the job. Everyone seems pretty pumped, Endman. Now that the crew is ready, our next step is to repair and modify a suitable vehicle. The field crew can take care of the disassembly and replacement of parts. I gotta work on a suite of customized components. They will give the vehicle some essential upgrades. Endman, research the parts fitting tech on our AIC factory plan. After that, we'll be all set. The core component of the drill requires amethyst parts. Let's make some with the fitting unit. Parts to Andre, and we'll just wait for them to finish the work. Endman, how are we doing with the upgrade parts? This is it! Wonderful!
Reverse gear. Check. Stabilizing out triggers. Check. Initiating signal testing. All good. Construction vehicle upgrades are complete. All the moving parts are in place. This efficiency is miraculous. It's like a dream. A dream that's coming true! The AIC factory is working far better than I expected. We gotta expand our mass production plans. And make sure you give me the new budget as soon as you have it. Endfield has constructed many large industrial machines, but this is our first time using the AIC to build one on the fly. This is a first step towards our grand vision. Endman, just imagine how many lives we can improve with our construction capacity. Prep work seems to be going well. We finally have some good news for a change. หมายความว่าเรามีข่าวร้ายงั้นเหรอ เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกันเหรอ The quarry suffered significant damage. We received multiple distress calls from the crews there. We've dispatched a rescue team, but it was hastily prepared. They might not be able to cover all scenarios. I hope you can check the area if you have the time to spare, Endman. Our preparations seem complete, but... มีอะไรงั้นเหรอ No, sorry. It was nothing. In any case, we should make sure all preparation work is carried out accordingly. Pocus and I are ready to help if you have questions about the AIC factory. If you want to add more features to our AIC, you can use this expansion core. It will provide a more advanced factory development plan. There are many things we can do. Expand our AIC factory, help crewmates in the other areas, and much more. The decision is yours, Administrator.เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจถูกทอดทิ้งเร็วๆนี้อีก27 วันชีวิตผู้ฟ้าในอู่หลิงอีก11 วันน่าจะทันกิจวัตรประจำสัปดาห์นี้น่าจะไม่ทันโดยเดินแล้วกันโอเคนะทุกคนลุยแล้วนะ3 2 1ไม่มา Catcher. Right? And up. Oxy 7 Skirmisher, Fluoride. Captain Akikuri of Operation Team Z7 reporting in. ซิริก้า Excuse me, is this where we sign up for the job? ไม่แย่
again. Got an engineering problem? Put it out. ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ Fixed. Yeah. มาแล้ว2ได้ปะได้ตัวเดียว Arknight, Rhodes Island operator and officers serving the Order of Steel Oath reporting for duty. The situation is urgent. I respectfully request a brief on your battle plan at your earliest convenience. ภาพจำมันคุ้นๆเหลือเกิน My crusade is far.เฮ้ยทำไมได้ตัวนี้เยอะจังวะพอแล้วมั้งโอเคโอเคได้ตัวเพิ่มได้ตัวเพิ่มขออีกโอ้เยี่ยมคานิบอลปัตยาเวทไม่ได้ใช้มีแย่ไม่ได้ใช้อันนี้ได้ใช้Originium look. Wanna come snowboarding with me, Endman?
Orignium will carve a path for us. Prepped and ready to go. Oh, prepped and ready to go. Your approval is much appreciated, Administrator. I shall carry on with greater effort. We once fought on and never gave up. For it is our overheat, prepped and ready to go. Orignium will carve a path. Only by walking upon the land can we truly appreciate every breath and pulse of life. And this is what Endfield is fighting for.
Still waiting for something? I am trying to compose a bad joke for you. Still waiting for something? Entering core AIC area. We seem to have high-value supplies nearby. Keep an eye out for those.
You're here! Waiting for your orders, Administrator. Need me in the team? Certo. Just make sure the rest keep up. Originium will carve a path for us. Contemplation, computation. Wind speeds. Empty wallet. Whoa, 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 whoa! Ah. Contemplation. Empty wallet. Whoa, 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 whoa! Ah. Let's go over the battle plan once more, shall we? Eccomi. The pack hunts with purpose. Only the quickest paths to victory will do.
ข้อความที่เร่งรีบผู้บุกรุกเข้ามามันเขียนเละจนอ่านไม่ออกหนีขึ้นไปข้างบนแสดงว่ายังอยู่ข้างในแน่ตัวกินภาครีบไปจับมันให้ได้แล้วเลิกเสียเวลาได้แล้วเรายังมีงานอีกเทียบเลย Locked and loaded. Just as I predicted. Nicely done. Hear that sound? Lock up my gun. Locked and loaded. On it! Out of my way! Target locked. Fire. Make it quick! Shove forward. No escape! Yours was incredible. Remarkable performance. We made another step forward, Enfielders. Getting buggers. Got my eyes peeled for an opening. Leave it to me. Support ready. Boys, forward. Ready to strike. Out of my way! Face your end. My turn. On it! Make it quick! Got my eyes peeled for an opening. All very well. At the back! Here's our chance. Trust in you. Crystallize. Mm-hmm. A blade unsheathed. It's left unsheathed. I trust in me. Crystallize. Here's our chance. On it! Take this. None shall live. United as one. At the back! Just as I predicted.
โรมาโนใช่ไหมคนรักของคุณกำลังตามหาคุณอยู่ทั่วเลยนะใช่ผมคือโรมาโนแต่ผมมีคนรักด้วยเหรอผมยังโสดนะเดี๋ยวโรซ่าใช่ผมคือโรมาโนแต่ผมมีคนรักด้วยเหรอผมยังโสดนะเดี๋ยวโรซ่าเธอเป็นคนขอให้คุณมาที่นี่ใช่ไหมเธอหาผมเจอได้ยังไงน่ะผมคิดว่าผมอยู่ในที่ที่ไม่มีใครหาเจอแล้วนะโอ้ยไปสวนสนามที่มันน่ารำคาญชะมัดเธอต้องใส่เครื่องติดตามไว้ที่ตัวผมแน่ๆเลยนึกแล้วเชียวอยู่ในนาฬิกาข้อมือสินะผมจะไม่มีวันกลับไปอีกผมขอเลือกอยู่ที่นี่อดตายดีกว่าคุณแน่ใจเหรอเธอดูเป็นห่วงเป็นใยคุณมากเลยนะผมยังไม่รู้ว่าเธอเสียสติแค่ไหนผมใช้ชีวิตแบบนั้นต่อไปไม่ไหวแล้วผมอยากมีชีวิตปกติเอานาฬิกาข้อมือนี้ไปแล้วบอกกับเธอว่าเธอไม่ต้องตามหาผมอีกหาข้ออ้างอย่างผมถูกแลนด์เบเกอร์สังหารแล้วพวกมันก็กินซากศพผมไปแล้วน่ะโอเครักษาตัวด้วยแล้วกันนะCurious about the Enwin when I first received this mission. Then when I saw the actual Enwin, I was like, you know, so wowed and amazed. So wowed and amazed? Hmm. ไม่กลับมาแล้วกันเหรอได้ยังไงกันแต่ฉันรักเขามากเลยนะเขาเป็นยังไงบ้างอะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าน่ะเขาสบายดีนะโอเคได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจขอบคุณนะฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วฉันมีเรื่องส่วนตัวที่ต้องสะสางกับเขาเนี่ยโอ้ใช่ฉันจะตามหาคุณไม่มีทางที่หนีฉันไปได้หรอกนะโรซ่า
Endfield won't stop progressing. Endfield won't stop. Initiate training.
I'm gonna check.
Originium will carve a path for us. Prepped and ready to go. Over here! Get a new assignment. Still waiting for something? Operator. Get a new assignment. Come on! Let me do something! Prepped. You have something to discuss with me. Empty wallet. Originium will carve a path for us. Endfield Crisis Team, ready for action. All operators accounted for. The team is ready for the mission. Prepped and primed. Let's hit it, team! The wind never stops. Neither will I. Who's the test subject this time? Need me in the team? Certo. Just make sure the rest keep up. The wind never stops. Neither will I. Command is yours. The wind never stops. Neither will I. Prepped and ready to... Echo. The pack hunts with purpose. The path ahead. I am drunk. Focus on the battle. I shall provide. Target locked. Fire! Like wind and thunder, we gave them... Wasn't expecting anything less. Focus on the battle. I shall provide covering fire. Special loot inside. We should grab it.ในที่สุดคุณก็มาแล้วฉันรอคุณอยู่นานแล้วล่ะโอเปอเรเตอร์ของเราอยู่ที่ไหนงั้นเหรอคุณหมายความว่าอย่างไงน่ะฉันเป็นโอเปอเรเตอร์ของ Endfield ใช่ไหมผู้กระจายสินค้าในสต็อกของ Endfield Industry แค่รอนำโชครายงานตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วค่ะดูเหมือนว่างานนี้จะเหมาะกับคนที่มีไหวพริบส่วนตัวจริงๆฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่าคุณทำงานยังไงนะ
การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนั้นสำคัญในยามฉุกเฉินเป็นหน้าที่ของ Endfield ที่จะต้องช่วยประสานงานทรัพยากรในพื้นที่และช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะการเจรจาด้วยรอยยิ้มย่อมดีกว่าการเรียกร้องด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเสมอแต่พื้นที่หลายแห่งของภูเขาที่ 4ยังคงถูกอัดขาดฉันเป็นห่วงทุกคนที่อยู่ข้างนอกจริงๆดังนั้นมีอะไรให้ฉันช่วยได้บ้างไหมงั้นเรากลับไปคุยเรื่องที่ค้างไว้เมื่อคุณอนุมัติแล้วพวกเราจะใช้ธนบัตรคลังที่ได้รับการอนุมัติจากข้อตกลงแห่งหมู่คณะเพื่อจัดการเสบียงและรักษาสมดุลของประสงค์ในพื้นที่มันจะช่วยสอดส่องหาสิ่งของที่เหมาะสมให้คุณด้วยนะเอ็นบินแค่ใช้ธนบัตรคลังของคุณเพื่อรับของพวกมันรับของพวกมันถ้างั้นก็คือร้านค้าที่ใช้ธนบัตรใช่ไหมล่ะถูกต้องเลยเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้วระบบนี้คงจะมีความสามารถได้มากกว่านี้มากฉันได้ซ่อนเซอร์ไพรส์เล็กๆไว้ในรายการสินค้าบางส่วนถ้าคุณพร้อมที่จะอนุมัติแล้วก็แค่ยืนยันกับฉันได้เลย ยืนยันคำสั่งซื้อของคุณแลมมูแล้วคุณสามารถสั่งซื้อได้เมื่อผ่านระบบศูนย์กระจายของสะดวกดีใช่ไหมล่ะตอนนี้พวกเราใช้ธนบัตรแทนที่เครดิตแล้วเหรอนี่เป็นเพียงเครื่องมือสำหรับการประสานงานเท่านั้นมันจะไม่ขัดขวางกิจกรรมทางเครดิตปกติถ้ามีใครพยายามหาประโยชน์จากสิ่งนี้เพื่อกักตุนและปั่นราคานั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณเห็นว่าเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นโปรดบอกฉันด้วยนะโอเคเข้าใจแล้วและฉันยังสามารถลงทุนด้วยธนบัตรเพิ่มเพื่ออัปเกรดระบบศูนย์กระจายของในพื้นที่นี้ได้เพื่อให้ฉันสามารถเสนอสินค้าหลากหลายยิ่งขึ้นให้คุณได้เพียงจำไว้ว่าที่หุบเขาที่หุบเขาที่ 4เราใช้แค่ธนบัตรคลังหุบเขาเท่านั้นคุณบอกว่ามันทำอะไรได้มากกว่านี้ใช่ไหมถูกต้องแต่คงต้องใช้เวลาอธิบายมากกว่านี้ถ้าคุณสนใจก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อเลยนะ Sure.
Dakota. This wind. Step down! Support. Here's our chance. Like wind and thunder. Sterilize this area! Make it quick! From the storms, it came. Sequence! Arcing flash! I shall sweep the Not gonna look. Step down! Perfect is this wind. Make it quick! How rough. I spot it. Nice moves. Perfect is this wind. Like wind and thunder, we gave them a storm. Commence L7, annihilation! We usually bottle them to give light. Another shift begins. I'll leave that side to you. Make it quick! Step down! Like a flash, it struck. None shall live. Perfect is this wind. Wasn't expecting.
ไม่น้องชายแล้วแย่ Operator Perlica, standing. Wanna come snowboarding with me, Enderman? If it helps with survival, bring it.
Endman, Supervisor Perlica. You came at the right time. Endman, we just ran another test. Results are quite stellar. We can now progress to the next step. Kindly connect your protocol synchronizer with OMV Dijong. We shall, upon your request, proceed to reference it and calibrate the teleprotocol site of the TP point accordingly. Operator Zaihi? I'm glad to hear from you so quickly. Greetings, Supervisor Perlica. I am pleased to re-establish conventional communication with the hub base. Had we been forced to rely on the exclusive channel any longer, Communication Officer Fiona might have been displeased. Administrator, you may reference the use of planet-side TP points to teleprotocol to Dijong. We have many work reports to present to you. Work reports? Are we making progress in the repairs of OMV Dijong? Yes, it is advancing more swiftly than anticipated, Supervisor. Now, please proceed with initiating the teleprotocols. I look forward to our meeting aboard Dijong. Welcome back, Administrator. Supervisor Perlica. The surface-to-orbit teleprotocol seems to be operating smoothly. Truly, this calls for a celebration. And thank you for helping us with the calibration work. Endman, Operator Zaihi is the resident liaison from the Cabal of Tranquility. She is currently performing various tasks at our engineering division. Yes, many parts of Dijong are in need of repairs. Cabal of Tranquility is a partner of Endfield. As a liaison from the Cabal, I am duty-bound to carry out the aforementioned repairs. We firmly believe that information and technology will, in time, establish the vital connections that preserve human unity. Equally, we recognize that repair work is also a form of meditative training. Supervisor Perlica, the engineering division has readied the empty cabins aboard Dijong. They stand prepared for your occupancy. We may commence activation of several cabins forthwith. In the meantime, access to the Dijong control nexus will soon be restored. Kindly assume command upon its readiness, Administrator. For the present, we may begin our earnest work from the least compromised manufacturing cabin. This control panel serves as the main controller of the manufacturing cabin. Kindly interact with it to designate personnel or to stipulate production plans. It seems the software has undergone significant optimizations. Ah, yes. A few changes were enacted in compliance with the relic scripts of ancient knowledge. If I have transgressed my authorized boundaries, may I submit my written confessions afterwards? That won't be necessary, Zaihi. What I meant was that the UI has been improved. That is most reassuring to hear. I shall await the completion of your configuration setup. Please feel free to utilize it at your discretion. Short on people here too.
Several cabins within the Colonel's sector of Dijon have been cleaned up. The reception room is now available for clue exchange. I have also carried out maintenance routines for facilities furnished with the stasis core. I pray this may be of help to your endeavor. Just a simple reminder, Administrator. Now, allow me to lead you to the reception room. To facilitate the swift acquisition of clues, we have specifically prioritized the cleanup of the reception room. The SOW will appreciate this adjustment. Operator Zaihi, may I ask what prompted the accelerated repairs of Dijon? Over the past several days, the Originium drive module has exhibited significant performance enhancements, thereby increasing the amount of energy available for allocation. This is the reception room. We have also repaired the display section. This is where you can showcase the various achievements of Endfield. The Sanctilumina Cathedralis Tranquille has an embedded angelos, and it has exerted rather impressive effects. That might be a little too avant-garde for us. But you are right. A good display section will be effective. Visitors will get a better understanding of our work at Endfield. The reception room is now prepared for use in full. You are welcome to explore its functions at your convenience. Supervisor Perlica, where should we head to next? We can now officially hand over the control authority of Dijon to our administrator. Me? But I'm still... Don't worry. Once you return to the bridge and re-establish control, I believe every piece will fall perfectly in place.
nexus is just ahead. Strange. It was reconfigured just a short while ago. The Sarkaz from the General Technological Committee seeks my presence. Please allow my temporary absence. That's all right, Operator Zaihi. You are always free to work on your mission. You once shared numerous critical data with the Cabal of Tranquility. Their technological achievements are directly tied to your actions. This is why we could share a number of key technical projects with them. Sow the seeds of trust, and reap a harvest of friendship. This is how Endfield and the other factions of the Civilization Band have supported each other to this day. The Control Nexus is before us. Let's go. Only you can truly command Dijong. This ship has waited 10 years for this very moment. Have faith in yourself, Endman. You were the one who built this ship. There is no changing this fact. An efficient assignment. I shall do my best. Dijong Control Authority level has been successfully activated. You can now monitor the entire operations of Dijong at this very place. Endfielders. The next step of our expansion and growth shall be directed from the bridge. All upgrades shall be carried out right here.การสูญเสียความทรงจำของฉันจะส่งผลเสียต่อภารกิจต่างๆของเราได้ฉันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นผู้นำการสอนวิจัยของคุณหรือไม่เรื่องนี้ทำให้ฉันประหลาดใจมากขอโทษทีผมจะมีภาระที่อันหนักอึ้งอยู่กับคุณแน่ Hearing those words from you is enough for us. They prove that we're no longer chasing after a shadow. In recent years, the one in the sarcophagus has gradually faded from people's memory, along with those legends. I was afraid of forgetting who you really are. But now, how fortunate we are to finally see you again and fight by your side. Endman, the SOW has gathered some clues. I was hoping that before your memory recovers, you would learn about this world through experience rather than my faint words. But given the provisions of the Zeroth Directive, I must now simply share the essential information.
Please, follow me. You enjoyed looking at Talos 2 from this place before your slumber. คอสทูมีสิ่งใดที่ฉันต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ Our long journey, what we found out, and the new threats we face. The ether side, an aberrant dimension, forbidden to life. Death has trailed us ever since that first encounter. An exploration team, an observatory, a nomadic city. We explored the unknown, each step bought with sacrifice. But the deeper we search, the crueler the truth we find. The ether resists the preservation of life and breaks information links. Where ether flows, life withers, and Originium fails. Anything tainted by ether will inevitably turn into a source of the blight. We can't predict the ether. We can only raise strongholds, for we dwell beside oblivion. But true protection comes only from knowledge gathered. During the First Angoloid War, witnesses of the Aurora devised a simple method of depth measurement. A year after the war, the Hannibit Circuit found the lost science team's manual. It completed the theory of rift formation. Tolosi Encounter Year 17, the Band Accord was signed. Experimental Gloom Project resumed. Blight Matter Conversion Threshold logged. Year 146, a monitoring station at the Wuling Very Large Rift was rebuilt, exceeding the 36-second observation limit. Inch by inch, we elucidated the unknown, till an unprecedented threat emerged from the darkness. Since then, our research has stayed on the fringe, never venturing into the ether side. All ether-related projects are closely monitored to avoid any risks. Now, someone who can manipulate the ether has appeared. She holds the seed of destruction. And she has lit a fire in the wilds. Neferith is a dangerous sign of what is to come. We must be alert, or history may repeat itself. None appeared for many years until she did. If I had known about her, I would have never agreed to let you leave Dijon. Your safety is our top priority. Maybe we could... Understood. I will. Endfield Industries will. Always stand by you. We are all with you. Feels good to be back. Apologies. Probably not the best time to say that. It's okay. This place has always been your home. Let's take a break. Once everyone's fully rested, we will return to Valley 4.
waiting for something? Eccomi. Still wait. Over here, Redmond! Still Over here, Redmond! Let's go over the battle plan once more, shall we? Still Over here, Redmond! Still waiting for something? The battlefield shows no. Still waiting for something? Operator Getting us. Over here, Redmond! Operator Protocol, standing by. Still waiting for something? Are we setting off now?
command is yours. Endman, you're here! A new field mission? I'm totally ready. Endfield won't stop progressing. I hear Orignium singing. Endfield won't stop progressing. Orignium will carve a path for us. Another step forward. I recognize this feeling. I'll never forget the sight of them. I recognize this feeling. Perhaps over here, Edmund. So this, and follow up with this. All right, I got it. Still waiting for something? Over here, Edmund! Still waiting for some... Over here! Over here, Edmund! Wow, this is pretty sleek. But I can also use standard issue weaponry to unleash a healthy dose of whoop-ass. Still waiting for something? The slightest slip of mine decides to live. Still waiting for something? Watch this! Wind speed's okay? Just watch this! High threat hostile. Approach with caution. Something ain't right. Engaging. Together. Stay safe, team. Yeah, freeze them! We getting buggers? Here's our chance! A blade unsheathed. It's like unleashed! Show go! Engage!
looks very dangerous. We getting bugged? A blade unsheathed. Underhand. My trust in me. Figure it. Argument. Forward. Good work, everyone. Great teamwork, everyone. A blade unsheathed. It's light unleashed. Hey, all of our support right there. Yeah. Here's our camp. Ready to strike. Get ready. You're hiding me. Leave now. And flash. Fabulous work. Target locked. Fire. Hey, forward. Take your end. Rescue. Pray with me. Better now. Much better now. Awesome teamwork. Forward. Get ready. Take your end. Descent. No second chance. Much better now. Quick, take some of this. Engaging. In safety. Yeah, freeze them. Still waiting for something? Watch this! I asked Perlica to stave off my promotion till this moment. I'll only rest easy when my approval from Enfield is personally delivered by you, Enman. With practice comes enlightenment of the Swordmancer's art. Operator Perlica. Now, I would just need to tune this to maximize the spoils of our victories. What? Wind speed's okay? Prepped and ready to go. Over here, Enman! So, this? And follow up with this. Alright, I got it! Wanna come snowboarding with me, Endman? Originium will carve a path. Still waiting for something?